nta bintu byinshi nza kuvuga tukamurazi iyo je ngiye kuri scene ngira murazi ibikorwa byanje ko nkora naho uza abantu babiri ni binshi ntege mugabo ikintu kimwe gusa twiyemeje nk'aba bantu boy turagerageza kwerekana ivyo dushoboye sabwe Okay, ndagize yambo. Nkuko navuze je sinza kuvuga ibintu byinshi. Nka bantu boy nka FIZZO je icyo nagenewe ni kubaryohesha. Kugira abantu baryoherwe, kubera abanyagihugu baryoherwe nkuko namye ndabikora. Ikunda byizera nuko abafans abo twatanguranye kuva kera n'ubu turi kumwe kivegere yuko sinigeze ndabaduhira. So nka bantu boy ngaturi twebwe kuri iki giteramo ubushiramo bwabugiye twamye dukora peut-être ko hari ibintu bishashe tuzobaha ibintu benshi batazi hari n'indirimbo nyinshi mbere nanjye sigaye ndo mu producteur urumva donc turafise indirimbo uyarafise indirimbo daboje arafise indirimbo kiriko yaracatenya gato ko ishure ngabo ni indirimbo shasha tuzosohera icyarimwe azoba ari nk'agakemanyi k'abantu bazoza kuri uwo munsi kinini ngira murazi iyo tugiye kuri scene murazi ko tubikora peut-être gusaba Imana uwo munsi umuntu azogware azovukana afite amagara meza n'ahandi byinshi muzobibonera hajya kuri scene yego mwakoze kuza cyane gose bahora bavuga kenshi ngo mugana aragaya ngo aragaya abajournaliste cyangwa iki ngira iyo kubona ngaya abajournaliste ngira muri mwari kuza ngabo kimwe gusa ndaronke akaje kubabwira kimwe gusa carrière iwanje ntiyari kuba carrière iwanje mwebwe mudashizemo ingufu so bajya anye bahora bavuga kuno sinzi mugabo jewe kimwe gusa nuko jewe ndabizera kandi ndabubaha cyane gose so hama kindi naco ni kuri le 14 muzoze murabe ivyo tuzokora mpani histoire mwambie asante sana.